ХӀусамненца ваха йиш ю. Масалан, хӀинца цхьайолу меттигашкахь вайна ма-хаъара, никъаб лело йиш йоцу меттиг хуьлу-кх, зудчо шен хьиджаб лело, цу делахь юьхь дӀа ца чӀогӀа цо. Иштта чохь а шен хьоле хьаьжжина баха йиш йолуш бу-кх уьш, масалан, яа хӀума яа лаьаш бу уьш, я, масалан, арабовла лаьаш бу уьш, иштта чохь цхьа юьстах меттиг карийна, цхьа кафеш чохь, ресторанаш чохь хила ма хуьлий, мелла юьстах меттиг хуьлу цхьа. Массарна юкъе ваха ца хиъчхьана. Мегаш дуй аьлча, мегаш ду иза, иншааллахӀ, цхьа проблема йолуш хӀума дац. Царна мегаш дац. Царна ца магар бахьана дуьйцур ду ас. ЦӀе делахь а, хийра нахана юкъахь, билггал хийра нахана юкъахь ю иза. Цунна юххехь махьрам вац. Юххехь махьрам ца хилча, цигахь питанан кхерам бу цунна. Питанан кхерам бу. ТӀаккха муххале а цхьаболу зударший муха хуьлу хьуна аьлча, оцу хӀуманна марза а ло, я даиман чохь Ӏабеш санна, я хийлаза, масалан, кофейнаш хуьлу, кофе молуш меттиг. ХӀинца аса кофе молу меттехь, и кофе ца мелча кхин дан хӀума доцу санна, хьатта буьйсанна цхьаьна и кофейнашкахула лела. Иза лартӀахь хӀума дац иза, бусалба зудчунна догӀуш хӀума дац иза. Цхьа хьашто йолуша, шен ягӀа цхьа хьашто йолуша, иза цига йоьдуш елахь, ша ду иза. ХӀоцунах, я, масалан, цхьана шайн, масалан, йиша юьгуш хуьлийла иза, шайн, там, нана юьгуш хуьлийла иза, йоьдуш елахьара, яа хӀума яархьама, дӀачӀаьгӀна йолуш, цхьа юьстах меттиг елахьара, тӀаккха вай хеттарш хир дацара. Амма хийра нахана юкъа йолуш елча, юххехь махьрам воцуш иштта меттехь, валлаху аӀлам, оцу хӀуманах ларбала беза бусалба йижарий.